Hello friends, welcome back my YouTube channel, Utsob MJ Vlog guys. Te ecche video bo suru olode ole ei Jongli Boi dagi gorot. Te hi nang hoide video bo idu suru gollung mui. Te friends, ecche olode mui jemboi, iye ittun Ol Hojosuri agong ekkene, Ol Hojosurittun. Te hi nang hoide jembe mui olode Boro Panchuri. Te Boro Panchuri themboi sidu ecche redo. Te hi nang hoide iye jemboi ama gorot, Kamalanagar, Udoltana friends. Ei indi mor somajje ekko age. Hi friends, mui olonge Jangli Boi ka bada bhai. Bada bhai. लेकिन हम तो थोड़ा चकमा भी आता है और हिंदी भी आता है, क्योंकि जंगली बॉय चैनल को पूरा हिंदी है ना, इसलिए। हाँ। लेकिन अब मेरा दिल बहुत खुश हो गया, इतना खुश हो गया। Hitole guys, haron first time mui hi nang hoide ecche dada amar Utsob boi ami lak pabi olom. Ba belok ecche guys, tomare ekkan, aro ekkan mui hi nang hoide begot nokke tomare subscribe, like or comment. Ei tinno word emon dhoronor mo monottun eje, iben mane tumi puri no pelatte. Begottun all the best and subscribe aro ekko la. Oi, thik age, thik age. Te friends, ibe olode Jongli Boi bor bei. Te hi nang hoide somajje call gurinei umille ecche. Yes. Te hi nang hoide toma goran hudu? Ama goran olode oi Hojosuri dor. Hojosuri dor, oh? Oh. Te ecche molo milinei toma naran pele? Emon huji bhai, ecche sotte emon monanot huji ecche, tuiyo call gocchos hi nang hoide. Ayo. Direct adha ghonta lagede jaganot, bej ole goribo sene. 10-15 sanye lage pare, oh? Sinokke lagide, mone mone mui. Te mo video un do saj. Emon sang to video gun. Te hinang aro aram pani? Aram. Mo hodanottun, ei mo hodanottun judi sade sade no hole nei. Emon mane tore ei like gorong mui. Onno manje holottun se se tap tap subscribe didonge. Accha, thik age. Sidokke mane. Bohut to video gun aram. Sagor mane somajje agon mon noi. Te muiyo bekkun je bere no pallunge friends. Ei je jara jara dakkon sidu je no parong. Te jebar olode indi gurinei. Jene se mulodi guri mane guri jana ekko mane orde. Oi, oi. Gurinei. Te ei ittun firim friends. Oi, oi. Ei chabada guri lak pabi henette friends. Ei call gocchong. Oi. Ecche lak pabi olonge ai friends. Te honobar judi noi, Kamalanagar gele berej de bai. Oi, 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 oi. Okay, okay, okay. Te hangum bile nejedo. Te hangum pededer. Te hakkena te hangum mane pededi purele te jembe ai. Te friends, ikkene mui mamu daittun, je tumi mamu hole do hoito no siniba. Te Jongli Boi mabo. Te ta ami bohut sodor oi je taralloi. Te mui ekkena jebar hadalle oyong, ikke jemoi mui. Te tarare hi nang hoide ekkena salam guri jebatte friends. Ekka guri hakkon se thago tumi. Ashirbad gori mamu de, abada guri lak pabi te ecche jangor doi. Ami honobar judi ama indi gele berecche de mami. To sar video gun puron olo, sogerani ejuro bangala thechoi, aro mujunge ejette bojor echoi. To. Te friends, mami more umile je tomare degeyong, hangumi, hangum ane de uyot ektal age hangum. Te hi nang hoide jugule de, te ini mui nejem. Hongotte itturottun itturot side obo goi. Jidu side obo side mui de friends. Te ibe ole Jongli Boi bappo friends, te ibe ole mami, tamma. Te hi nang hoide Jongli Boi yo age, te tomare hakke mui ekka guri degem. Te tumi je hor ibe ole Jongli Boi, te ibe ole ta bor bei, te to nangan hi nang e bai, ekka hode dole aro. Jyoti Bosu. Tar nang ole Jyoti Bosu Chakma. Te iye, igun ole mamu, te ibe ole mami. Bye bye. Te iye mamu hissu mone no gori, to nangan hi nang e? Bijoy Kanti. Bijoy Kanti. Oh. Tui je local e ittun ayo, Ol Hojosuri ittun ayo. Te be tui je ittun nai? Oh, te to nangan hi nang e, iye be hongotte mami. Sigon bi. Sigon bi, oh. Te friends, igun olode iye Jongli Boi bamma gun ai igun, friends. Senotte mane tomar loi hiju porisoy guri dongor te ecche jabot idu ecchong durotto. Tara eto more lobi di gocchon mane idu. Karon goran hoito bai paro bar dekko barit hi nang hoide ekka banga banga, hintu banga banga hoda loi do noi friends, ajolode manjor monan friends. Te monani sangadik guri gom tarar. Ecche mui bohut huji olung, ecche more idu eto royonge mui idu edok din thangolli hangolli bohut je huji olung de. Te honobar judi ama indi gele noi, Kamalanagar indi judi jacche oi, te tuiyo berecche de bai, te tuiyo berecche de. Te mamu, buro bidde ola je beran seranan do je lage do bere oi na, honobar judi sindi gele de. Sindi bere goi. Te mami de? Ei, ekka to bonunore degeccho. Oi, oi, degem boi, degem boi. Ya, bekkune jene. Te friends, ikkine do balokkon song iyot je ami golpo solpo dilong. Te ikkine olode mui ittun Borapansury jem, sidu ek ret themboi. Te directly sida gorot Kamalanagar jem, sittun te direct Udolthana, friends. Oi na na, bro? Bahut miss gurim, bro. Te friends, ikkine ole mui jemboi. Friends, ikkine ole mui ready oyong. Te hi nang hoide aro ekko somajje ecche, mor tomare ekka guri porichoy guri dong, friends. Ekka guri ekka te thago. Te friends, iye, ekka hi de bhai. Hi. Te gom do bhai, ho? Gom do. Accha, thik age. Te to goran hundi de? Mo goran undi sugote, undi sugote. Oh, accha, thik age. Oh, nadin, oh, nadin oi de ai, mai? Oh, accha, thik age. Te honobar jodi Kamalanagar indi gele Udolthana berecche de bhai. Je bekkun je, iye, Jongoli Boy sotto hi nang hoide je. Mor do ekka sik sik lagebo, ekku do. Te friends, ikkine ole mui jai jugole mui ready oyong. Te bag-ko yo bukkong, aramse gurinei ikkine ole jemboi. Te hi nang hoide iyot mo sandal ani age. Sandal ani hini ana. Te mami, te bade ai de mami. Te bereyogoi de. Te iyot mo somajje agon. Tago de mamu. Dole na dole de. Tago honobar jodi sindi. Na, na, mui sinim, mui sinim, mui video gorongor. Mui sinim. Ta te bade ai de mami. Te friends, ikkine olode jangor adi adi jem, gari pele gari dudim mui jade jade. Te iyot mo somajje agon. Tara huttur mane baredi ebakkoi. Te bahut je, oh, bojoman je gom lagilo friends. Idu enei sagor je somajje peyongi. Ei goran je idu dudi o bojoman aram lakke. Bye. Accha, thik age, thik age, bhai, thik age, thik age. Te bade ade, bhai. Okay, okay, okay. Te friends, ikko ole jangor loi mui. Mo somajje mane. Bye, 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 bye. Baccha ga ekkena. Mui thaloi jangor. Siburatte. Sik sikke otte. Sik sikke otte, accha. Ekdom masti gorilo. Accha. Accha, thik age, thik age. Hakke bor podot puriyongoi, friends. Te friends, ikkine ole mui jangor loi podot nigillongi. Te iye, Jongoli Boy dagi more mane bare dedon doi. Te bojoman je huji. Te friends, ei uguredi iyen ole mondiran. Tomare ekka ekka obola degeyong. Te udi no tharongoi, bere no tharong, ekka ekka degongotte iye bridge-ottun. Ekke ole friends, bridge-o parongor, indi guri jangor loi. Te mo somajje une bare dedon doi, aramse gurinei. Hi goror? Oi. Ehe, janna gor. Hi goror? Bye bye de. Thak de. Thak de uran, thak de. Janna gor ajette o. Hi gorotte bhai? Hi gorotte? Hara hotte ani? Je bere ama indi gele. No pare de. Ta tui je bhai? No je de. Ja, nagor, nagor de. Te friends, ikkine olode iyen Dunga Baja. Te ikkine olode Dunga Baja idu lume de friends. Dunga Baja idu. Te tomare ekka guri area bo degang. Te friends, iyot je mane sil bangon, sagor je sil agon iyot. Tumi so iye indiyo goda agon indiyo. Te iyot machine-o age goda factory dokke. Iyot sil bangon. Te ole bejonde trip tige olode ek trip 1600. Igune jehetu sil tullon, mui tomare ekka guri porichoy di dong. Te bei hombi ai, te hi nang to nang ekka guri? Mor nang Jotil Kumar Chakma. Oh, te tor address mane hudu thaj? Hojosuri. Je idu ayo? All Hojosuri noni? Hojosuri. Accha. Te mane igun mane tumi iye gariyanot do je tulor, mane hi dhoronor guri idu beja hine goron? Idu olode ami olode 50 guri de ole, ini hoda hodokkon de? Iye. Dosan na? Ek tibe 880 tenga. Ek tibe de 880 tenga. Ek tibe 880 tenga ayo. Oh, te tumi iyen mane bor iyen tuli di parile mane tumi 800 tenga peba de nai? Oh, full. Bekkune milinei. Bekkune milinei 800. Te se jebe dine hoi polla hojai pare goi? Do Mane, thik nei je. To mane 2 feet thik pare de. Oh, accha, accha, thik age. Te friends, ikkine tara je mane mui ekka pijo ullung ama bebottun. Te bohut duk goron, bohut mehnot goron. Te idu je anye mane ekko factory thana ano je gom, je silo factory iyot age ikkine. Te ikke tara bohut tenga poje income guri patton ikkine je adamot age henette. Te ikkine ami judi onyo baredi Bhallung ole Aizawl, Lawngtlai ba ittun Kamalanagar, te ham toga jade bohut je hina hoide tenga poje o lagon, oi na no? Te aro ham pele pele no pele. Te ikke ole friends, tara ole hina hoide personally hina hoide tara village-ot tara adamot age henette, tara ikkine dol income hina hoide tara je guri patton iyot. Te ikkine iyottun, te hina hoide tara gariganot tulon de. Hinjan Monjit bhai? Ibe ole ama Udolhana hulle. Monjit Chakma, teyo idu porong oye ge egere. Idu Muglo hocche ayo ittun. Accha, thik age, thik age bhai. Ta bohut je huji olung tomare lakke nei de. Accha, thik age ai. Te ekkene friends, theba de ade bai. Ye gari peyong friends, te ekkene ole gari dudim. Tao de bai. Bye bye bye. I miss you, bro. Gom do. Hena na de? Pau dong bai. Hena na de? Ei camera on duri. Tabo lokkon bohut chang dong ui. Noni? Te friends, ikkine olode gari duitto, gari dudi ada ikke ole jangor loi. Te Jongli Boy bhai bohut tore miss gurim. Bohut mane tomai du adamani loi bereyo, bohut, bohut yad aati hai, bro. Ei ye, aro ekko mui somajje lak peyongi. Te hinang to nangan ekka ho. Mo nangan ole Potom, mo nangan ole Potom, hintu YouTube channel hubilonge, Changma Potom vlog gurinei. Oh. Ekkana doye guri ekka subscribe gojjo, support gojjo more jo. Subscriber hom mor. Accha, ikke tor subscriber hudukko oyon de? Ikke ni oyon de ole 136 sedokke oyon de. Oh. Aro nuo nuo do. Te friends, ikkine hina hoide Potom Vlog na hingiri hulocche channel-lo? Changma Potom Vlog. Chakma Potom Vlog, iye, mo somajje bo channel-lo ekkena tumi patte ekkena subscribe guri dido, search golle ebo do. Ni ebo. Chakma Potom Vlog gurine search golle ebo, te iyot je sagor ami somajje agon bai, o. Hi. Hai do na, hai do. Hi. Indi o. Gari de ekka jagara jai ekka hoito, igun je bekkun somajje lak peyonge mui. Te indi buji obode ai, buji o jar, bujine jadon, te indi age, bey obode ai ibe. Te friends, direct mui line boide olode Kurulabasora o. Kurulabasora line boide friends. Ei indi pottani ekkena je harap, je ekkena bohut je somoy lagibo, hakkon lagibo. Te lungim boide. Te friends, mo somajje o lamer, lamme. Oi guro berecche de, sindi gele de, Udolhana sindi gele berecche. Ikkine friends, gai gai oyong amar, aramse gurinei. Te mui photo to jora noi iyot. Oi, thik age, thik age bhai. Accha. Te friends, garigan jalloi. Te ekkene je tengabo jacchong banga tenga nei, no loi. Te aro bile piribogoi. Te indi ikke jar, te hina hoide sinittun ette. Te indi ikke mui indi jemme boron churidi. Te sinittun ette udile, te lakkole, te je dimene. Banga tenga nei hinitte. Te ole friends, iye pension-o pode pode ja puribo de. Te friends, bohut mane indi ene subscriber-o hoyekjon peyongi. Te mane somajjeyo sin purijoy oyongi. Te bojoman je monanot aram lakke friends, mane adam berene bojoman mane gom lakke hombi ai. Te subscriber-o nei hole je 10-15 jon, toledi 15 jon je peyong mui. Te bojoman je huji oyong friends. Ekkene olode aste guri jangotte ai. Te friends, ekkene olode mui hina hoide taxi-n ade ade ejo jana. Gari jar gunye indi guri. Long traveling, friends. First time ai de. Mane ejo do bohut duro jagat jebar age, hoyekkani jagat. Te first time iyot mui tecche longede, mane hottoman aram, hottoman hi, ecche sob kichu mane hobor pelunge friends. Hintu long journey golle olode sangadik je aram lage friends. Te ekke do mui je gai, te aro hoi gai friends. Hintu vaccine-an adangotte ai. La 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 la, he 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 he. Friends, ikkene ole finally direct Borapansury lungongi. Te iyen ole Borapansury big market, bazar settan. Tumi je iyen degor, iyen ole Borapansury bazaran. Iyot bazar boje. Te mui sida jembe friends, Pengsino pode pode. Mo somajje bo gorot friends. Friends, ikkene finally gorot lumongi homme ai. Gorot lumongi. Te iyen ole mo somajje bo dai goran. Te ikkene ole gorot udim oi de friends. Te friends, ikkene mui gorot lumilam ai. Ikkene olode mui gada jangor. Te ye je gate-to dego tumi, indi gurinei. Te friends, ikkene finally ret olo. Te ikkene gadi gada ei ai oi gorome gorome. Te ikkene olode bhat hana friends. Te ikkene bekkune hadon indi. Te bekkune hadon, jede daiyo bocchon. Te iyen hi ton de? Siyen olode ek dacche huju. Ek dacche huju, te ul ton. Te iben? Siyen olode huro era. Oh, te iyen ole olode chutney huro. Chutney huro. Te hono babode ecche dinner boje. Aramse je oi jalo friends. Te ikke ole bhat hana. Friends, ikkine olode mui bhat tat hei ai ikkine ajir bijor oyong. Te hena hoide, ei mo bichonano ready, te indi mo somajje gune agon. Te hena hoide mui ikkine fan-o tole aramse gurinei gum jangor friends. Gum jangor mane ottat aramse guri porongotte friends. Maja hone wala hai. Te friends, ecche video bo bojoman ekke udong de. Te friends, ecche video bo hena hoide henjan pela, mui mone gorong te do ecche video bo sangadik guri gom lagibo, gom pele malene like, share, comment goro friends, ebong mo channel-o jodi a subscribe gocche tale mo channel-o doye gurine subscribe guri di dile egre dolo friends. Te friends, ecche video bo do bohut mane ja parong degeyong, te hena hoide ol hojo suri endo je dole dale dege no parong, sen hissu mone no goccho. Te je Jongli Boy dai, Jongli Boy bap ma un eto more lobi odi gocchon, te hono dege no pacche friends, hottoman lobi odi gocchon. Te ecche video friends, ittur doge, video bo gom pele like, share, comment goro. Ebong mo channel-o jodi tomar a subscribe gocche tale friends, mo channel-o ekkena doye gurine subscribe guri di dile egre dolo friends. Next dega hom friends, nuo vlog-oi. Bye bye. Bekkun gom theyo friends.